Welcome to Mega Tag Mansion Blank plus Neptune vs. Zombies. Whew, that was a mouthful. Well, anyway, it's another game in the Neptunia series. I did play Mega Dimension Neptunia Rebirth series, all three games, so I am familiar so much with the characters and stuff. Yeah, I think this is also an RPG game, so let's just get into it and see what's going on. Yes, save and begin. Apparently there are zombies in this game. ここはどこかの次元にあるゲーム業界。この世界の守護女神と呼ばれる少女たちは、自分たちが守護する人間たちを知り、そして守るため、really? に近し、守護女神と人間が共に学ぶ歴史ある学園も、少子高齢化の時代の波には勝てず。OK。というわけで、今年いっぱいで、そう、フォーラフ・デバルヒル。廃校になりますの。なんで？ゲーム始まったばっかりだよ。なんという出落ち。ねえ、なんとかならないの？Well, that's that too. 学園もののゲームなんて初なんだよ。Right, school girls. やめなさいね、こればっかりは私たちじゃどうしようも。そう。しかし。そんな時代の本流にも諦めない少女がいた。これは廃校の危機に瀕した愛すべき学園を救うために立ち上がった少女たちの青春の物語である。 Right. By advancing the story, characters will gradually start joining your team.During multiplayer, you can choose all characters from the start, fight using your favorite one. Let's see. Well, come on, load faster, damn it. Wow.学園生、そう、私たちの物語が楽しめるわ。Say what? What the hell is this? 装備や見た目を変更できるわ。手に入れたレアハードを確認できるわ。武器やアイテムを購入できるわ。ここでは。何？ようこそです。Yes, I have no money. Neptune's fourth weapon. Executioner. What about treasure? Well, it seems everyone is here. I forgot her name, but I know. I remember her.Brown hair, blue hair. よいしょっと。よいしょっと。おも。おも。おも。よいしょ。No, no, no. We'll stick to Dengeki Blazer. おも。What about this?No, that's too much for YouTube. We'll stick it to this one. of course, there's. Well, I mean, it's. Yeah, I'm not getting into it.
Oh, I have ability points. Yes, it is. Power is always good. What? Oh yes, Lily rankings. Famitsu. Lutia. There are characters missing. Damn soft. No, no, no! No! How do I change? I guess I can only control her for now. Let's see, gather your friends and shoot an awesome movie. Yeah, probably. Scene one. Let's see. この本もなかなか面白い内容だったわ。外でする読書もなかなかね。そうだわ。私が学生としてのんびりできるのもあと少しだし、この機会に本でも書いてみようかしら。そしてあわよくばそれで雷撃文庫の新人賞を狙って。あ、この声はローメンドラム。What? I guess there's some pervert to deal with. Yo, yo. Well.Well, let's go. Let's see, cut one. My sisters are being attacked. I don't know what's going on, but I have to protect them. Clean condition, defeat all DQ and zombies. Gummy Academy Gates. Well, let's do it.どうして学園にゾンビがいるかなんて関係ない。大切な妹たちには指一本触れさせな。少し待ってくれるかしら。White Heart。What?Ah, please, this is too much information. I F. Oh, for fuck's sake. Are you kidding me?This is too much information all at once. I can't deal with this. Please.
かな。そこね、ちゃんとちょっと粉砕。How do I look on? あなたね。Ah, here it is. ちょっと。それ、それ、た、それ、や、ゲット。あなたね。準備完了。いけるわ。このセレニトロンペ。ゲットの有名アイテムね。わあ。This is slow. This is too slow. 素晴らしいの一言ね。Super strike student. So I got triple S. Sakura station fragment A. A, C, D, and E. Oh my.Yes, I'd like to save. Of course I will save. What are you kidding? Tia! どうやらこれでゾンビは全部のようね。もうせっかくいいところだったのに邪魔しないでよね。What? お兄ちゃんたち大丈夫？痛くない？ああ、なんとかね。つかブラン先輩、マジパネ。おちゃんからの頭なでなで。What? ガーッと。それは私が教えてあげよう。ね、この子の名前はネプテューナ。同じ高等部に所属するクラスメイトよ。こんな見た目だけど、彼女も私と同じ守護女神で、プラネテューヌという国を守護しているわ。何を隠そう、私たちは映画を撮っていたんだよ、ブラン。映画？あ、だからゾンビいたのね。ピンポーン。お姉ちゃん、大正解。けど、どうし…それはもちろん、この学園を救うためよ。ねえ、ラムちゃん。ねえ、ラムちゃん。言っている意味がわからないわ。ネプテューヌ、説明してくれる？ほら、この学園って少子高齢化の波っていうか、時代の流れのせいで廃校になるって話じゃん。だからさ、ちょうどアマチュア映画コンクールもあるし、そこで学生制作の超大作映画を作れば入学希望者も増えるんじゃないかって考えたんだ。そう言ってもさ、映画研究会って私一人しかいなくて、だから初等部の人気者のロムちゃんとラムちゃんに声をかけたんだ。そうだ、せっかくだからお姉ちゃんも一緒に映画作ろうよ。ラムちゃん、そう、やっぱり私って天才よね。残念だけど。なんで？可愛い妹の頼みなのに。可愛い妹の頼みでもそんなことに付き合っていられない。卒業までに図書館の本を全て読破しなきゃいけないし、部員…そんなの分かってるよ。ウランはこのまま学園が私たちの代で廃校になっちゃってもいいの？構わないわ。もともと私たちがこの学園にいる理由も、守護女神として人間について理解するための留学みたいな。はあ、そっか。ウランなら監督とか脚本をお願いできそう。私が映画の監督と。ちょうど卒業までに一冊本を書いてみようかと思っていたところだし、映画けど映画監督も悪く、仮によ、学生なのに超弱小部を立て直した実績も加わって、ハイパーマルチいや、She's really happy about that. 嫌ならしょうが。その話、そっか、受けてくれるのか。ブラン、本当にいいの？さっき気のせいよ、もしくはあなたの空耳。あ、けど条件があるわ。そんなことならお安いご用だよ。お姉ちゃんと一緒に映画作りだ。
みんな一緒。こうして私の映画制作が始まった。私は友とのこの始まりを決して忘れない。たとえこの学園を卒業し、だってこれがこの学園での一生に一度しかない私たちのかけがえのない青春の1ページなのだから。 OK。 Come on, what's next?Can enjoy conversing with characters in the main event. 驚いたわ。まさか絵が撮れるなんて。いらっしゃい。Yes, yes, いらっしゃい。ようこそです。So, can I talk with her? Zombies update source.よく来たわね。また来るといいわ。装備は私たちの物語が楽しめるわ。 So, I guess there's... え？さて。 Yes, of course, I'll save. Scene 1, scene 2. Gamika de mi campus, huh?Let's see it. わが英検にブラが加わったということで、改めて部員紹介を兼ねて自己紹介だよ。まずは映画研究会ナンバーワンにして部長の私から。すでに知ってると思うけど、私は高等部のネプチューブ。でもって次はナンバーツーのわが妹。Yes. 中等部のネプギアです。ネプギア。英検でもよろしくお願いしますね、ブランさん。そして部員ナンバー3と4は私、ロムとこの私とも。今のところはさっきのゾンビ役の男子学生は彼らは有志の協力者さんなんです。他の部のお兄ちゃんたちも学園がなくなるのが嫌なんだって。いつもサボってるのに。というわけでいいえ、部員ナンバーは5ではなく0を名乗らせてもらう。0? ええ、監督であり脚本家である私にこそふさわしいナンバーだわ。お姉ちゃんかっこいい。ところでネプテューヌ、一つ確認させて。一体どんな映画を撮るつもりなの？ Well, I guess a zombie movie, if you haven't figured it out. 実は呆れた。てっきりゾンビものかと思っていたわ。ああ、あれはなんとなく記号として、ちっちゃい子が襲われるのにぴったりな敵が欲しかったからゾンビにしただけなんだ。最初は普通に襲ってたんですけど、中等部や高等部の男性生徒がショットを襲ってるのが、いろいろ悩ましくて。確かにそうね。賢明な判断だわ。とりあえず今ある脚本を見せて。ないよ。何を隠そう、脚本は私の頭の中にあるのだ。つまりそれはあなたの頭を叩き割ればなかった。待てよ、ブラ。ほら、脚本はこれ。ダメね。起承転結が守られていないどころか。分かっちゃった。誰が見てもまずはこの脚本から作りな。とりあえずゾンビものってのは生かしでいきましょう。演出次第では低予算でいいものが取れるはずよ。おお、さすがブラン。まるで本読みをしている気分だよ。
ただし、普通にゾンビものを取ってもマニアなニッチ層にしか受けないわ。ターゲットを広げるために学園ものにしましょう、うん、学園ものならこの学園を舞台に使えますしね。まずは日常的な教室のシーンからね。このシーンはこれから起こる非日常との比較用として退屈なくらいがちょうどいいわ。ジャクスタポーズ What? 時間は朝のホームルーム。生徒たちの退屈な一日が始まろうとしているの。そしてそこへ突如豪華客船が突っ込んでくるの。苦しい。豪華客船？車とか飛行機とか電車じゃなくて？大切なのは冒頭のインパクトよ。それにもし実際に学校に車や飛行機が突っ込んだ事件が発生したら時事的にお蔵入りになる可能性がある。 Not to offend anyone。 だからありえないはずの豪華客船なの。大丈夫、後半に伏線としてその理由を回収すれば問題ないわ。で、続きの展開だけど、ベールもノワールもそしてネプギアも逃げる暇なく一巻の終わり。What? 私いきなり死んじゃうの？安心して、あなただけ行かせないわ。ネプテューヌも突如落下してきた人工衛星に当たり、ユニコーンにできた地割れに落下し溶岩の中へ。冒頭からカオス。そして豪華客船で秘密裏に運ばれていた謎のウイルスが容器から漏れ出し生徒たちへ感染。恐怖はそれだけでは終わらないわ。死んだはずの生徒もウイルスのせいで異性の喪失したゾンビとして復すごい。めちゃくちゃだけど引きの要素あれ？けどこれじゃユニちゃんが復活できないような。このくらいの話を即興で考えるくらい私にとっては大したことじゃないわ。いや、そういうことはこれは映画のセットじゃないってことなんだな。ダムソフト。うわ、なんか新キャラが出た。イエス。見慣れない顔ですけど、あっしの名前はタムソフト。よろしくな。あんたたちが面白そうに映画を撮ってたのを見て混ざろうと顔を出した。映画を撮っている。ちょっと廊下に出てみな。What? ジョイツ。どういうことなの？廊下にゾンビがいっぱい。いつもゾンビ役で協力してくれてた人たちじゃないってことは本物？あっしはてっきりこれもあんたらの撮影の一環だと思ったんだが、どうやら違う。私たち本物のゾンビなんてお友達にいないもん。ならやっぱこいつらは本物のゾンビ。You wanna mess with me, huh?ひらめいたわ、ネプテューヌ。彼らを使って映画を撮るわ。作り物は所詮作り物、本物には勝てないわ。つまり私たちがお芝居をしながらゾンビを倒していくってわけだね。ナイスアイディアだよ。へえ、面白そうじゃないか。せっかくだし足も混ぜてもらうよ。あなた戦えるの？何、喧嘩の腕には自信があるんだ。それにこんな面白いイベント祭り好きとしては見逃せないってなもんよ。ならあなたの入部歓迎するわ、タムソフト。早速だけど、 Well, let's do it. Using real zombies to shoot a movie. What a great idea. Let's do it.Oh, I can choose characters.
Nepgear, Ram Rom. Well, obviously I'm gonna go with Neptune. Who else? Neptune and Nepgear. Yes, let's do it. まずは主人公がモノローグに合わせてホームルームが始まるか。それじゃ主人公役のネプテューヌとヒロイン役は、どっちでもないよ。てかまだ、はい、せっかくだしお姉ちゃん、まあヘロイン。しかも選手が隣のクラスに直撃。みんな、クンクン、変な匂い。ちょ、ゾンビよ。Look at her face. This is great.Oh, this is so stupid, I love it. Neptune, a well-rounded fighter.Zombie Dugu. Why is the game so slow? Yeah, escape.What the hell? I'm out of hell and I'm nearly dead. Yeah.What the? Why can't I lock on to them? Is he dead?Yes, it is. Quest clears, but Neptune is dead. Oh! Special stinger. Yes, save, obviously.What's next? Come on, load! Treasure will appear when you simply defeat enemies.
いらっしゃいませです。 Yes, yes。 バイバイです。ここではトレジャー集まったらまた来なさい。本当はいい。How do I choose the other characters? What the hell? Nebkia will be invincible for 10 seconds.Wooden sword, purple hair. Nope, purple hair. Oh no, we can't have that. We can't have that. What the hell? Ability points, power.Yes, that is okay. Yes. Yes. Hi. Hi. Nebkir.Yes, it's okay. Why do you keep it? Hi. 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 Oh my. Ram. Hi. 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 Yes.You don't have to ask me every time. Don't say what, no. No! No, I won't even go there.We can subs for the bird, blue hair, blue sky robe. もう少しで私たちの物語。Another scene.Ray patch, hey, exit charge, cut to. Yes. Of course I'm gonna use Neptune. She's the best.What? Come on.
あ、終わった。What the hell? ひろったー、チャンス。いや、私に任せて。ドン、私に任せるです。 Wow, the combat is so slow. I have no idea what's going on.How do you lock on? Sometimes and sometimes you don't. It's like going in slow motion. Was it always this slow? Previous games? I don't remember honestly.Neptune and Thumbsoft's Lily rank has increased. Well, isn't that nice? Of course, I would like to save.Well, you're gonna load or something. How much money do I have? 2,000 credits. Subsword World. 24,000.Orange heart, yellow heart, iris. Black sister's second weapon. Wow. Cut 3.Are you getting the hang of this yet? Seems like the virus is spreading even to the local foxes. Let's take this seriously. Okay. Yes. Let's fight, I guess.この場面で死んでいるんだけど、盾に参加しちゃってもいいのかい？いいじゃないの？人が多いほどアクションは派手になるしね。確かにそう言われるとそうだな。まあ何かあっても編集でなんとかなるだろう。それじゃあ。なんとかゾンビからは逃げ切れたようね。ね、あそこで戦ってるのって生徒会長じゃない？文武両道で敵なしと言われているあの生徒会長ね。それに一緒に戦っているのは学園ナンバー2の実力者。あの人たちと一緒なら安全だよ。ゾンビだろうが関係ないね。全員ぶった切ってやる。どこもかしこもゾンビばっかり。ん？何？だんだん近づ…うわ生徒会長が落ちてきた人工衛星に潰されて。うわぁ今度は何？大変だ。ナンバー2の先輩がコンテにできた地割れに落ちちゃった。なんてこと。学園最強の二人がどうし…しかも先輩たちが戦っていたゾンビが私たちに気づいた。
そんな。What the hell? ちょっと待ってね。Oh, this is so stupid. And the faces they're making. I mean, seriously.Duke zombie. Are you kidding me? What?I don't remember doing that. Didn't get hit once. Ooh, triple S. Very nice. Obtained support character Dugo Man. Okay.Yes, yes, save the game. なんとか鎮圧できたけど、どうしてずっけど、ゾンビって倒せるんですか？復活とかするんじゃないかな？お姉ちゃん、見て！What? こいつは驚いたな。まさかゾンビたちがうちの生徒だったなんて。けどどうして元の姿に戻れたんだ。間違いなく腐ってたと思うんだが。そうなの。What? 私たち守護女神の力たるシェアエネルギーの力に決まってるよ。シェアエネルギー。What? ざっくりと説明すると、私たち守護女神は人々の信仰心が力の源なの。そしてその信仰の力をシェアエネルギーの力でゾンビ化した生徒たちを元の姿に戻したんだよ。まさかそんな都合の変化。私もその線が濃厚だ。え、ブランさんまで。いくらなんでもそんな都合のいい展開が。いやいや、それがあるのがゲーム業界であり信仰の力であり、私たち守護女神なんだよ。じゃあ明日分私たちと一緒にいたからその影響を受けたんだよ。うん。けどそのご都合主義は私たちの映画制作の追い風になってくれるわ。ノンフィクションハイスクールゾンビジョーカーアクション、これは売れるわ。おー、なんだかかっこいい。そうだ、せっかくだし映画を作りながらゾンビから学園を救っちゃおうよ。そうね、私たちにしかできなさそうだ。そうなれば私たちに賛同してくれる生徒も増えるし、マスコミも注目してくれるかもしれないわ。長い後悔の時、逆風は時に味方となり、新たな仲間との出会いを運んで、いつ止むかわからぬこの逆風に、今はまだこの身を委ねてみようと思う。新たな希望を乗せてくることを祈って。Well, what's next? What the hell, another achievement? Don't ignore people, they'll get snappy. Right.
いい絵が撮れたわ。いらし、手に入れ、いらっしゃいませです。もう少しです。ガーディンシロープルトヒェル、これにするわ。どう？ I'll stick to the purple。これにするわ。 No, I don't like Thorin。 No accessories。 Purple heart。 How much point do I need? Changing processor and dark history parts, but I don't have anything.どごめん。今日は何をするの？武器。私たち。これが青春。Actually, I think this is it for this video. Thanks for watching.